Severe drinking water shortages spanning nearly a month prompted Baramura Hill residents to block the Assam Agartala National Highway at Hathai Kotor on Tuesday, demanding immediate administrative relief. Upon receiving reports of the protest, a team from Champaknagar Police Station dispatched the site to maintain order. Protesters stated that after 3 months of stable supply, drinking water services collapsed a month ago due to severe pipeline damage. They alleged that repeated appeals to local representatives and officials yielded no response, leaving them with no choice but to block the Assam Agartala National Highway. O, chwng hwnkhe to twini bagwi se chwng ma kasolai sio. Chwng twi manwngya wngmani baluk suka, hwnkhe chwng current Bwswk balukha? Chwng khe to kwbangma no balukha, 2-3 mas no wngkha do, mane supply phaiya ta. Hwnkhe sorkarni twi rwna hwnwi chwngno twi rikha. Hwnkhe sorkarni twi rwmani chwngno sao, norok office o call khaidi, office o call khaiya sa norok twi manwngya hwnwi sao do chwngno. Hwnkhe chwng office o call khaikha, office o call khaimani norok yango twi habya hwnwi sao. Hwnkhe chwng twi habya. Office khe bo jaga? Chini hwnkhe to Mandai block si do. Hwnkhe Mandai o chwng call khaikha. Hwnkhe Mandai call khaimani nokni aro tai twi ma habya, supply phaijak hwnwi sao ta chwngno. Hwnkhe supply phaijak hwnkha khe chwng supply no chwng naisingwi tongo. Hwnkhe supply twi bo chwngno maso waisa phan se rohoya. Hwnkhe current kwrwi, current fuse ta chojak hwnwi. Supply khe borok kaijak kha? Supply hwnkhe to already no agini simi tongo do. Hwnkhe chwng je o election paimani ukologo hwnkhe chwng twi mankha ta. Hwnkhe chwng twi mamani ukologo hwnkhe chwngno omo twi hwnwi sao, twi ongko current hamya, hwnkhe tabuk motor hamya, hwnkhe obo to chini daitw wngya. Chwng to aro chakri khainai buya, chwng sai maya aro, hwnkhe je aro je twi saroknai borok tai current department tai je twi saroknai borokni daitw se abo, hwnkhe chwng to aro thanani kok ya ble, hwnkhe tamo twi sarokya hwnwi hwnkha hwnkhe tabuk current fuse ta kwrwi hwnwi sao, hwnkhe current fuse ta kwrwi hwnkhe chini local ni borok no thangwi thepai ma rio do o twi saroknani bagwi, hwnkhe chwng tongo chini kam ya abo to, chwng bahai khe aro thangwi chwng fuse ta chwng thepawi jodi chwng short o kwlai thwi thangkha hwnkhe chwng aphuru tamo khainai? Hwnkhe chwng twi manwngo, watwi phaiya hwnkhe chwng tai twi manwngliya. Jotono o norok bisas thangya khe nok nok thangwi, thangwi thangdi, jotono manwi bukcha nungnai. Iko tabuk ang nokno phunukano, ani o cherai nai naidi. Upon receiving reports of the agitation, a team from Champaknagar Police Station and the local MLA promptly reached the site to manage the situation. Following successful negotiations led by the OC, the protesters agreed to withdraw the blockade. অনেক ডিপার্টমেন্টের কাছে অনেকবার এরা মানে কমপ্লেন জানাইছে, কিন্তু ডিপার্টমেন্ট এরার কথাগুলো বা এরার কমপ্লেনগুলো কর্ণপাত না করায় এরা রাস্তার ব্লক করতে বাধ্য হয়েছে। এটা হলো এরার অভিযোগ। তো তাই মোতাবেক পুলিশ ডিপার্টমেন্ট খবর পাইয়া লগালগ আইছে, দেখা গেছে যে প্রচুর রাস্তা, প্রচুর গাড়িগুলো ব্লক হয়েছে। তাই মোতাবেক আমি এসডিএম স্যারের লগে কথা কইয়া এবং আমার সিনিয়র অথরিটির লগে কথাবার্তা, বড়বাবু ওসি জিরানির লগে কথাবার্তা কইয়া স্যার, আমরা জলের ব্যাপারে এবং কারেন্ট ডিপার্টমেন্টে আনছি। আইনা স্যার, আমি এসুরেন্স দিছি যে জলের ব্যাপারটা আমি জল আনাইতেছি, কারণ এসডিএম স্যারে আমার এসুরেন্স দিয়ে যে জল পাঠাইছে, তাই মোতাবেক হেরারে আমি এসুরেন্স দিয়া স্যার আজকে রাস্তাটা হেরার কাছে অবরোধ তুলে দিয়ে দিছি। কয়দিন ধরে জলটা পাইছিলেন, স্যার? এটা তো হেরার কথা মোতাবেক হেরা 1 মাস, কিন্তু এখন ডিপার্টমেন্ট আছে, কনসার্ন ডিপার্টমেন্ট আছে, electric department, concern department আছে, ডিডাব্লিউএস, হেরা জানবো কতদিন থেকে কিতা অসুবিধা হচ্ছে। কিন্তু কারণ এলাকাবাসী আমরা কাছে কোনোদিন নালিশ করছে না যে স্যার আমরা এতদিন ধরে কোনো জল বা কারেন্ট পাইতেছি না। স্যার, এখন তো রোড চলছে না এটা? এখন রোড পুরা ক্লিয়ার। এখন আমি আছি, যতক্ষণ পর্যন্ত জল আয় না, আমি হেরার কথা দিছি যে আমি জলের ব্যবস্থা করে দিছি, যে কোনো জল আয় না, আমি আপনার লগে আছি। ইভেন কি জলের যে সলিউশনটা করে স্যার, আমি এখান থেকে যাইমু। Residents raised concerns over administrative delays, questioning why citizens are routinely forced to resort to public road blockades merely to secure essential daily necessities. Bureau Report, Chinikhorang.